Alerjik reaksiyonlar her çocukta farklı seyredebiliyor. Birkaç dakika içinde çıkabiliyor veya 2 saat sonra veya sonraki günde çıkabiliyor. Şimdi ne oluyor? Çok geniş bir aralıkta reaksiyon görebiliyoruz. Sadece böyle ağız kenarında pıt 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 böyle küçük döküntülerle, kızarıklıklarla karşımıza çıkıyor. Erkenliğinden geçiyorsa onu çok da kale almıyoruz. Hani bir süre sonra çocuk onu tolere edebiliyor. Ama artıyor, yayılıyor, işte o zaman bir sıkıntı var demektir. O zaman ek besini kesmemiz gerekiyor verdiğimiz şeyi. Ne olabiliyor? Vücutta kızarıklık, kaşıntı, döküntü, ishal veya kusma şeklinde bile alerjik reaksiyonlar görülebiliyor. Bu kadar düşük alerjik reaksiyon olabildiği gibi dil ve dudaklarda şişme, hızlı soluk alıp verme veya çocuğun nefesinin kesilmesi gibi çok ciddi anafilaktik reaksiyon dediğimiz ciddi alerjik reaksiyonlar da olabilir. Eğer böyle bir şey olursa zaten hemen 112'yi arayıp ambulansla bebeği hastaneye götürmeniz gerekiyor.